Shalom Bapak Ibu. Sebelum kita memulai dari sesi yang kedua, dalam doa puasa kita pada siang hari ini, kita masuk dalam doa. Tuhan, kami mengucap syukur bahwa Tuhan memampukan kami sampai siang hari ini. Kami berdoa, kami memuji Tuhan, kami menyembah Tuhan. Bahkan kami sudah menyampaikan pokok-pokok doa kami di sesi yang pertama. Saat ini kami mau mendengar firman Tuhan. Di sesi yang kedua, berbicara dengan fokus kami, kematian yang menghidupkan. Karena itu kami berdoa memohon, kiranya Engkau Allah yang pemilik firman ini akan berbicara kepada kami, akan menuntun kami untuk memahami pesan Tuhan lagi bagi kami pada siang dan menjelang sore hari ini. Ini doa kami sudah berdoa memohon di dalam nama Tuhan Yesus berdoa. Haleluya, haleluya. Amin. Shalom Bapak Ibu, bersyukur kita bisa melanjutkan segala doa kita, bahkan penyembahan kita pada siang dan menjelang sore hari ini. Saya percaya kita semua tetap semangat untuk mengikuti ibadah doa dan puasa kita hari ini. Refleksi Paskah pada sesi kedua ini Bapak Ibu, dan bagian yang terakhir ini kita mau belajar dengan satu fokus, kematian yang menghidupkan. Nah itu pembacaan firman Tuhan dari Matius pasal 26 sampai dengan pasal yang ke-25. Sesungguhnya pasal ini sudah kita baca dari sesi-sesi, karena ada waktu kita berdoa, waktu kita menyembah Tuhan. Tadi ada sesi untuk membaca bagian-bagian firman Tuhan ini tadi. Dan itu saya sangat yakin bahwa bagian firman Tuhan yang kita baca, yang kita teliti tadi, akan kita bahas, akan kita lihat lagi, yang saya sampaikan melalui pengajaran kita pada siang hari ini. Jemaat Tuhan dikasih, kita telah membaca Matius 26 sampai ayat 20, pasal 27 tadi. Sesungguhnya Yesus Kristus, ya, Tuhan Yesus telah memberitahukan kepada murid-muridnya bahwa apa yang akan terjadi dalam perjalanan dia akan menuju Kalvari itu sudah disampaikan kepada para murid. Bahkan dikatakan sebagian dari murid-muridnya ketika Yesus menyampaikan dia akan menderita, tidak mempercayai apakah itu akan bisa terjadi terhadap gurunya atau Tuhan Yesus. Sebab itu sebabnya dalam beberapa momen Yesus pernah menegur baik itu Petrus, Yudas dan Yohanes. Kalau kita melihat firman Tuhan dalam Matius 26 ayat 1 sampai 5 dikatakan sana. Nanti kita akan lihat dia terus-menerus dalam pemberitaan firman ini. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan, menjelang perayaan Paskah ketika Yesus dan murid-muridnya berada di Betania, Yesus mengingatkan salah satu dari antara murid-muridnya, katakan akan menyerahkan dirinya untuk disalib. Kita akan melihat Matius 26 ayat 6 sampai 10. Jemaat yang dikasihi Tuhan, jika kita mengikuti dan membaca bagian demi bagian firman Tuhan ini dan masuk dalam suasana seperti hadir dan menyaksikan menjelang penyaliban dan kematian Tuhan Yesus, maka saya percaya siang hari ini inilah saatnya kita baru mengerti mengapa Tuhan Yesus Kristus melewati dan menjalani jalan salib itu. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, menjelang kematian Tuhan Yesus mengingatkan murid-muridnya bahwa malam ini, katakan, kamu semua akan tergoncang imanmu karena aku. Kita sudah baca bagian-bagian firman Tuhan itu. Mendengar Yesus berkata demikian kepada murid-muridnya, dengan tegas Petrus berkata, bahkan mendeklarasi dirinya dan berkata kepada Tuhan Yesus. Apa kata Petrus? Biarpun mereka semua tergoncang imannya karena engkau, aku sekali-sekali tidak. Apa kata Yesus, Bapak Ibu, ketika Petrus mendeklarasi dirinya untuk tetap bertahan dan tetap bersama-sama dengan Tuhan Yesus? Kata Yesus berkata seperti ini, aku berkata kepadamu, sesungguhnya malam ini sebelum ayam berkokok, engkau telah menyangkal aku 3 kali. Bahkan Petrus mengulangi
mendeklarasi dirinya lagi kepada Tuhan Yesus. Sekalipun aku harus mati bersama-sama engkau, tak akan menyesal. Aku tak akan menyesal. Firman Tuhan berkata, semua murid dan murid yang lain pun ikut mengatakan hal yang sama. Matius 26 ayat 25, kalau kita mau cek ayatnya di sana. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan, semakin dekat waktunya, Tuhan Yesus kembali mengingatkan kepada murid-murid supaya mereka tetap berjaga-jaga dan berdoa, supaya mereka tidak akan jatuh ke dalam pencobaan. Matius 26 ayat 36 sampai 40. Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan, semua yang Yesus ucapkan dan sampaikan kepada murid-muridnya sebelumnya, bahwa salah satu dari antara mereka, yaitu Yudas, tapi Yesus tidak mengatakan Yudas waktu dia menyampaikan, akan menyerahkan dirinya. Dan ucapan Yesus itu tergenapi ketika mereka berada di Taman Getsemani. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan, ketika Tuhan Yesus ditangkap di Taman Getsemani, apa yang terjadi dengan murid-muridnya? Firman Tuhan memberitahukan kepada kita bahwa murid-muridnya pergi dan meninggalkan diri Tuhan Yesus pada waktu itu. Dikatakan hanya Petrus yang tetap mengikuti Tuhan Yesus dan mengikutinya dari jauh. Matius 26 ayat 47 sampai 75, kalau Bapak Ibu akan melihatnya di sana. Petrus merupakan salah satu dari murid-murid yang menyaksikan, Bapak Ibu, perlakuan dan penghinaan yang dilakukan oleh para imam, ahli Taurat, dan para pengawal Romawi terhadap Tuhan Yesus. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan, pada Matius pasal 27 yang kita baca, marilah kita melihat bagaimana proses yang akan dijalani oleh Tuhan Yesus untuk menuju Bukit Golgota dan menjadikan kematian Yesus Kristus yang bisa menghidupkan kita hari ini. Yang pertama, bagian yang pertama, penyiksaan dan penderitaan Yesus Kristus. Jemaat yang dikasihi Tuhan, firman Tuhan berkata dalam Filipi pasal yang kedua ayat 8, katakan berbunyi demikian, dan dalam keadaan sebagai manusia, ia telah merendahkan dirinya dan taat sampai mati, bahkan sampai mati di atas kayu salib. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan, setiap tempat di mana Yesus diadili dan diintegrasi oleh pemimpin agama Yahudi saat itu, yaitu para imam, para ahli Taurat, dan para tua-tua agama, bahkan Yesus selalu mendapat kata-kata penghinaan, cacian, hujatan, pukulan, dan siksaan secara fisik maupun mental. Semuanya hanya demi saya dan saudara hari ini. Firman Tuhan mencatat bahwa hampir semua pemimpin agama dan pengawal Romawi, orang-orang yang hadir pada saat Yesus diadili dan diintegrasi, hari itu menghujat dan memaki Tuhan Yesus. Jika saya dan Bapak Ibu hadir dan menyaksikan saat Yesus disiksa, apakah kita sanggup, Bapak Ibu? Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan, oleh karena dosa dan perbuatan kita, Yesus siap menjalani semua siksaan dan penghinaan itu, sehingga dikatakan di sana kita semua memperoleh hidup hari ini. Bagian yang kedua, Bapak Ibu, pengampunan dan anugerah daripada Allah. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan, salah satu alasan mengapa setiap tahun saat merayakan Jumat Agung dan Paskah, saya meminta supaya kita mengadakan ibadah doa dan puasa sehari di gereja, karena hari ini Yesus mempertaruhkan hidup dan nyawanya demi saya dan saudara. Mungkin selama ini sebagian gereja, saya katakan sebagian gereja, merayakan ibadah Jumat Agung atau Paskah dengan biasa-biasa saja, dengan kegiatan di luar gereja. Mereka membuat suatu acara yang sepertinya tidak Paskah, sepertinya tidak Jumat Agung. Tetapi jemaat kita tidak. Mengapa?
Karena hari ini Tuhan Yesus sedang mempertaruhkan hidup dan nyawanya bagi saya dan saudara. Itu sebabnya saya minta kepada kita untuk berdoa dan berpuasa di gereja. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan, salah satu alasannya juga mengapa kita harus ada di gereja dan berdoa. Karena hari ini juga kita bisa merasakan bagaimana detik-detik dan menjelang di mana penyiksaan dan Via Dolorosa Tuhan menuju Kalvari itu kita rasakan. Jemaat, saya ingin mengajak kita berdiam dan melihat, merenungkan firman Tuhan hari ini. Apakah kita sudah merasakan betapa besar anugerah yang diberikan oleh Tuhan kepada kita? Harusnya Bapak Ibu, melalui perenungan firman Tuhan, melalui kematian Tuhan Yesus di atas kayu salib itu, kita baru memperoleh anugerah yang diberikannya kepada kita. Tuhan Yesus telah menyerahkan hidup dan nyawanya bagi kita hari ini. Anugerahnya telah diberikan kepada kita dengan sempurna, Bapak Ibu. Karena itu, untuk bisa memiliki anugerah yang Tuhan Yesus berikan kepada kita dengan sempurna itu, kita harus dikatakan di sana percaya kepada Yesus Kristus, bertobat dan meminta Yesus membenarkan hidup kita hari ini. Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan, mengakhiri renungan firman Tuhan, saya mengingatkan kembali kepada kita, apa yang harus kita lakukan ketika kita mendengar firman Tuhan, ketika kita tahu hari ini Yesus telah memberikan hidup dan nyawanya bagi kita. Apa yang harus kita berikan kepada Tuhan? Satu-satunya cara adalah kita membawa hidup kita, diri kita kepada Tuhan dan mensyukuri bahwa Tuhan telah menyelamatkan kita, telah membayarnya lunas bagi kita. Karena itu, mari kita berdoa sebagai ucapan syukur kita atas firman Tuhan yang sudah kita dengar pada sore hari ini. Bapa, kami mengucap syukur Engkau telah hadir dalam ibadah, doa, dan puasa kami dari pagi sampai sore hari ini. Kami mengucap syukur Engkau memberikan kekuatan bagi kami. Engkau hadir, Roh Kudus menuntun dan memampukan kami. Terima kasih untuk firman Tuhan yang kami dengar dan kami teliti. Terima kasih untuk pujian-pujian yang kami naikkan dalam penyembahan kepada Tuhan. Terima kasih untuk doa-doa yang sudah kami sampaikan. Terlebih lagi Tuhan, kami menantikan terus mujizat-mujizat Tuhan nyatakan dalam kehidupan kami dan keluarga kami. Berkati kami semua, berkati keluarga kami, berkati setiap anak-anak kami, berkati setiap hamba-hamba Tuhan yang melayani firman Tuhan hari ini. Berkati kalau kami terus selesai ibadah ini, kami terus menjalankan puasa kami dan melihat apa yang sudah terjadi Tuhan nyatakan dalam diri kami. Kami mengakhiri firman Tuhan ini dengan memohon kebaikan dan berkat atasnya di dalam nama Tuhan Yesus. Haleluya, haleluya. Amin.